Mine tea. Mine tea. Mul siin nüüd pahtliga on esimene kiht tehtud on ja nüüd ma hakkan siis teist kihti pahteldama. Ma veits lihvisin siin ära ka on ja sipsti-säpsti. Ma loodan, et kahe kihiga saan hakkama. Aga see pahteldus on mõnus. Kõrtega nüüd ongi, kurit. Peaaegu kurit korter valmis jää. Peaaegu jah. Aga peab tööd tegema, ei saa jutustada. Suurem pahteldustöö, noh, see ruum on mul täiesti tegemata. Miks sellepärast, et kurjad seda pahtlit ikka läheb? Mul on siia läinud praegult 20 liitrit ja siin ruumis on ainult esimene kiht tehtud. Üleval on põhimõtteliselt, ütleme, 90% kõik tehtud. Akende koha pealt on veits teha. Sihuke välja sinene, näe, ma tõin pasa tõin ka juba siia. Seda seina pahteldada. Mul juba mäletan, kui ma selle treppi panin, siis üks inimene ütles, palju õnne selle seina pahteldamisega. No, see tõesti on palju õnne. Mis see tehnika on? Kui ma siin hakkan tegema, siis ma näitan seda tehnikat. No, see on ilge kuredi. Vente kuredi kolm seina ära, neli seina ära. Juba hakkab tehnikatest rääkima, aga noh, selles võttes. No mul on küll see, et kui ma nagu täiesti uut asja teen, siis ma alguses nagu mõtlen sellele, et okei, ma teen seda, kuidas ma kiiremini saan teha. Sest see sein läks väga nobedalt juba, võrdes selle üleval nende seintega, et see läks väga nobedalt. Ma võtan ausalt, et pahteldamine, see on väga mõnus töö. Lihvimine, see on perses töö. Kuidas ma seda teen, ongi, et ma teen selle esimese pahtli kihi teen ära ja siis jätad põhimõtteliselt, noh, siin kui ma panen, noh, ma ei tea, kas saan näed, aga siin kui ma vahin niimoodi, siis seal on ruumi, kuhu minna, ehk siis esimene kiht, noh, esimene kiht ongi see, et see võrk sinna saada, mina olen nii aru saanud, see on ka üks inimene ütles mulle, et kurat, enne pahteldust oleks pean ikka mingi pahtli koolituse võtma. Absoluutselt nõustun sinuga. Terve selle kuridi maja ehitamisega, tegelikult enne kui sa tegema hakkad, võiks mingi koolituse võtta. Aga mina olen nagu seda meelt mööda, et kui mul on kaks valikut, kas ma kõigepealt teooria saan 100% selgeks ja siis hakkan tegema või siis ma hakkan tegema ja töökäigus nii-öelda õpin, siis ma olen pigem see teine vend. Kui sa nüüd mõtled niimoodi, et sul on kaks inimest. Üks inimene on see, kes aasta aega teooriat õpib, kuidas gitarri mängida. Teine inimene on see, kes hakkab kohe mängima. Ta ei saa midagi aru, aga ta hakkab kohe mängima. Siis aasta lõpus, kumb oskab rohkem? Ilmselgelt see, kes nagu harjutab ja reaalselt praktiseerib. Et see inimene on see, kes nagu teab seda. See on jällegi see sama teema, miks... Ma olen kaks korda olen ülikooli lend. Ja see on see sama põhjus, miks ma sealt kogu aeg ära tulen. Või no miks ma tulin ära. Ma ei suuda. Mida ma teooria, noh, see on lahe. Praktikat on vaja. Mina näen seda, et praktikat on vaja. Ilmselgelt teooriat võiks ka teada. Aga mul on selle jaoks, nagu kui ma midagi tegema hakkan, siis mul on suhteliselt igas valdkonnas... on mingi inimene olemas, kelle käest ma saan küsida. Sest ma ütlen ausalt seda, et ma olen selles üpris veendunud, et mul on rohkem praktilisi teadmisi korteri ehituse kohta, kui selle venna, kes koolis tuleb ja ta pole ühtegi korteri ehitanud. Ma olen üpris kindel, et mul on rohkem teadmisi. Noh, võibolla teadmisi ei ole, aga nii-öelda praktikas, kuidas seda ellu viia, siis ma usan küll, et mul on rohkem teadmisi. Ära mine ehituskooli on ja osta korter, remondi esimene korter ära, kui siis oskad. Mina usun sellesse, et teooria absoluutselt lahe. Vajalik ka, aga no kui sa praktikas midagi teha ei oska, siis no,
siis oled suht nulline vend. Selle poole vahtelamise ajal ma mõtlesin sellele, et jumal tänatud, et ma siia teise kipsikihi veel panin. Jumal tänatud. Nii-öelda esimeseks kihiks ma kasutan jottpahtlit, sest jottpahtel on vist kõige tummisem pahtel. Üleval ma tegin kõik nii-öelda siis jottpahtliga, aga selle jottpahtliga on see tema, et seda lihvida on päris perses. No ikka pead, noh, ei ole hea. Siis mulle üks viimistleja Instagramis ütles, et teine kiht võid teha selle jottelve või jottkaave. Jottel vist, jah. Jottel, see on natuke pehmem, on jah. Et esimese kihi paned jottiga ja siis paned jottkaaga või jottel. Ma vahet ei ole. Igatahes mingi asi on pehmem. Mingi kommenteerija ütles ka seda, et need nurgad, hakanurgad, need peaks loodiga panema. Mina ütlen nii palju. Mitte ükski inimene siin, kui see siia valmis on, mitte ükski inimene ei tule pane siia loodi, mitte ükski inimene. Kui silmale on hea, siis on hea küll. Ma olen kogu seda meelt, et ükskõik, mida ma teen, kui see on silmale hea ja ta on nii-öelda nagu tugev, kõike see särki värki, siis no mida kuuled, et jumale hea on. Ühekord ütlesin TikToki laivis ka, et hea küll. Siis ei ole hea küll, ei ole, on küll, hea küll. Ma näitan sulle siis seda, et kuidas see pahteldus nüüd käib. Noh, nii palju kui siis ma oskan. Nii palju kui ma selle korteriga siin õppinud olen. Mul on siin, see nurk on nii-öelda nagu tehtud, on ja nagu sa näed, siis siin on ka, on ja siin just kui nagu uui koht ei ole, aga see ongi see täpselt see kipsi keskkoht, kus ma lõikasin nii-öelda pooleks, et sest muidu mul ei mahtunud see kipsi ja tuppa, siis ma lõikasin tagant poolt pooleks, aga noh, sa nagu sa näed, siin on näha, et see lõige, siis ma selle koha peale panin ka võrgu, et noh, igaks juuks. Auk täis, on ja, mõnus, auk täis. Nii, nüüd mul see pahtel on sinna pandud. Kuna mul need on nii pikad ribad, siis ma teen võrguga, siis nüüd läheb võrk, kus mul võrk on. Võrk, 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 võrk. Siin oli kuskil. Siis ma ise teen võrguga. Ja võrguga ma teen niimoodi ka, et noh, kuna see on nii pikk, siis ühes otsast hakkasin panema, kui see kukub ära. Noh, ma tean ilmselgelt mingid meistermehed ütlevad, et tee niimoodi, siis ei kukku ära. Aha. Aru saadab, mina teen niimoodi. Ma võtan siit 2 meetrit. Kui sa veel ei teadnud, siis näpu otsani on sinu pikkus. Kes seda ei teadnud, siis näpu otsani on sinu pikkus. See on mul 1,90. Ma olen 1,90 pikk. Täpselt see liite koht, kus on. Panen siia sipsti ära. Niimoodi siia nurka ka. See tuleb siis siini. Niimoodi. Siin on võrk olemas. Kui võrk on olemas, siis paneme uuesti pahtlit ja täidame augu täitsa ilusti siradeks ära. Suurema pasa tõmbad ära aine ja siis tõmbad äärtest. Et võimalikult vähe lihtimist oleks. Siin ma tegin seda lage juba, siin on normaalselt maha kukkunud, üleval on ka täiesti perses. Nii palju pahtlit on maha kukkunud, aga siin on juba täitsa okei. Väga okei, täitsa lahe. Ja siin on ka see, et mul see võrk lõpeb kuskil siin, siis ma teen võrguga üle katte ka. No ma panen umbes 5 senti ehkki või midagi sellist. Umbes 5 senti teen üle katte, et bled. Mingi ülekatte ilmselgelt peaks tegema, aga kui palju see tegelikult tehakse, seda ma sulle öelda ei oska. Sest ongi see, võtta siin see kipsi, see süvenduskoht. Siin on hästi lihtne seda pahtlit panna. Nii, ja nüüd on see esimene kiht olemas.
niimoodi käib siis nii-öelda, kui on kipsil see süvenduskoht. No need, see pahtadamine on hästi lihtne. Ütlen aga, et hästi lihtne see kurrat siin ei ole ka. See pahteldamine on hästi lihtne, kus need kipsi süvenduskohad on. Mul nüüd see on tehtud. Ainuke käsi, mis mul siin seinas on vaja siis teha, on see nii-öelda see kipsi murde koht. Et, aga ma teen enne akna paled ära ja siis teen need murde kohad. Ja päris see lagi on ka vaja teha. Ja. Nii, akna paled siis. Kõigepealt. Kõigepealt vaatame, siit on korras. Nurgad, siit on natuke üle. Sest nüüd ma olen targem, et need võiksid olla suht ussur risk. Tahtis kalale tulla. Need nurgad ikka panna suht nurka. Nii väga hea. Siit ka natuke maad. See on ka nagu päris huvitav, et kui ma siin ehitan, ma ju ei tea, kus see on ja mis see järgmise etapiga, mis asjad need on, sest no tegelikult on jumala laadna seda, lõikad selle kipsi jumala savilt ära ja siis pärast selle kuredi nurgaga teed selle asja nagu korda. Et tegelikult tänu sellele korterehitusel on küll see, et no nüüd ma ehitaks nagu nii palju kiiremini, sellepärast ma tean, et okei, see on savi, selle saab pärast korda teha. Nagu viimistluse käigus. Ma ei tea, mis see nõuanne see või see on ohutusnõuanne. Kui sa kipsi nuga ära viskad, mina teen alati seda, et ma panen kipsi nuga, panen teibi sisse. No esiteks ta ei tee siis prügikotti katki. Ja teiseks on see, et kui need varesed ja kuredi kajakad seal prügimeel söövad, siis nad ei saa aiget. Ja siis need kilpkonad ka. Et jah, plastik. Kõrred on jamad. Kilpkonnad söövad need plastikkõrse. Ja plastik kilekotid on jamad, see on jama. 1, 5, 4, 96. Tuli ustu. Muidu ma alguses ei teadnud, kuidas neid teha, mis see kuri akna pole see, mis üldse endast ette kujutab. Siis nüüd ma tean, kuidas seda teha, noh. Ega siin kommentaarides jälle öeldakse, et kurvad valesti teed. Igatahes mina teen siimoodi, et ma panen siit normaalse kihi. See läheb siia niimoodi sipsti. Nii, surun selle normaalselt tuugalt siia. Siia peale. Ops, vaata, kus tuleb. Surub välja seda möksi. Nii, see on siis valmis. No ma ei tea, kas see on õige või mitte. Jälle vana hea. Ma ei tea, kas nii teaks, aga ma nii teen. Et... Praegu ma panen nii-öelda esimese kihi on ja ma tõmban selle labidaga poole pealt, ehk siis selle poole panen siia keskkoha peale ja siis tõmban selle ülejäänud pahti nagu ära. Ja kui ma pärast teise kihi panen, siis ma tõmban niimoodi. Eks näevate, siin on näha, et päris palju saab seda pahtit veel panna. Aga ma ütlen, et siis teise kihiga saab selle. No esimene kiht, nagu mina sain aru, ongi see, et see asi siia kinni jääks, et see on selline tummine tugev pahtel. Medalid on kõik tehtud ja nurkadesse ma teen seda, et nagu sa näed, kui ma siit tõmban, siis siin on see mügarik ja kui ma siit tõmban, siis siin on ka, siin on vaad see kaks liite koht nii-öelda või ma ei tea, kuidas see nimetud, siis ma siia panen mingi normaalse kihi. Eks ma siis saan kommentaarides teada, kas nagu päriselt tehakse ka niimoodi. Mulle siit, vaikselt tunde käega, siit tunde käega. Eks ma jätan siia sellise
natuke kõrgema kihi, et pärast kui paneb, kui ta ära kuivab, et siin ongi natuke kõrgem kiht jääb. Ja siis kui paneb selle teise kihi, noh, algus lihvib natuke siledamaks selline. Ja kui seda teist kihti hakkata tegema, siis on siin juba mõnusam minu loovika, eks ole. Üldse selle korter ehitamisel, kui ma olen aru saan, siis minu loovika kogu aeg vette ei pea. Näitan sulle seda ka, et kuna mul siin nurgas on see, et see kips liigub, kuna ma ei saanud seda kipsi siit äärest kruvidega panna kinni, siis mul on siuksed asjad. Muidu paneks, noh, sinna paneks akrüüli, aga ma tahaks, et ta oleks ikkagi tugevam. Siis mul on siin sähukesed nurgad. Seal ma tegin vaata juba ära, sinna nurka panin ka selle, et mida need nurgad, kus saab vastu minna, ja siis need nurgad on siis need, kus ta võiks tahtsin nii-öelda selle tugevamaks teha. Et ma teen selle ära ja siis ma panen selle triibuten ka ära ja siis on tänaseks õhtele saab minna, mis kell on. Oi kurat, kell on juba palju. Ma siis teen ainult selle nurga ära, sest sinna läheb normaals pahtlit ja see kuivab maru kauba. Nüüd on siin ikka väga paks kiht pahtlit. Seal on ikka väga paks kiht. Sul on normaals selle sinna nurka surutud. Mõnus. Ja nüüd siis paneme siia kinni selle. Siis mul siin mõned kohad jäävad välja turritama, siis ma teen selle võrgutein katki. Siis pean pahtlid peale. Näe, nüüd on seina vastas. Siis ta kuidagi, jah, ütleme nüüd, et ei ole täitsa ideaalne asi. Ja jääb hea küll. Hää küll. Noh, ja nüüd on see tummiselt siin kinni. Noh, ainuke asi, mis mul siin teha veel on, on siis see kipsi murde koht on ja siis katus. Jah, lähem koju ära, kõrgelikel on 12 juba. Selles suhtes selle pahtliga on ikka mõnus, et see aeg lendab nii remedas siin. Pahteldamine on mõnus töö, ütlen austele, mulle täitsa meeldib. Kõrvalt ma täiega tahaks öelda, et esimene kiht on tehtud, aga ei ole, sest mul sai pahtel otsa. Jot pahtel sai mul otsa. Mul on siin põhimõtteliselt kolm tala äärt on teha. No normaalne, noh. Miks peab olema normaalne? Miks peab olema normaalne? Miks see võiks olla eriline? Ma siin selle nurga, selle sain ka nagu täitsa tehtud, et mul õnneks oli laia võrku ka. Ehk siis mul on võrk on siit maalt siia maani. No ma ei tea, jääb tummine küll. No miks ta ei jää tummine, kui ta jääb tummine? Mõned kirjutasid ka, et on olemas see nii-öelda mingi lihvia, mis kogub tolm, no põhimõtteliselt nagu taldlifia, millel on tolmu imeja küljes või noh, see otsik, kus saab tolmu imeja külge panna, et võtta see, aga no kurid, see on nii, siis on sit pahteldus, kui peab nii palju lifima. Aga ma ise mõtlesin, et ma teen kuridi käsitsi, mul on see ja sellega ma saan lifida. Hulle siis selle kuridi kiviseina tolmutamine oli veel hullem, seega on okei küll. Mul on vaid see kiviseine. No järgmine video on pahteldamise lõpp ja siis on värvimine. Aga see on nagu see teema. Noh, mul on siin kaks võimalust, kas ma teen selle pintsliga nagu maru ilusasti või siis kas keegi teab
on mingi teipi, mis on tugev teip. Noh, mul on see aurutõkke teip, ja sellel on päris jõhker liim, ja sellega võibolla saaks. Aga keegi teab, kas keegi on kivi peale teipinud. Aga muidu kõrret on äge reisk. Selles suhtes on jälle see, et ma üle pikad päevad teen. See põhjus on väga lihtne. Kõrret see lõpp on nii lähedal. Ja siis ei ole üldse probleemi nagu hagu anda. Ütlen ausalt. Noh, magada võiks rohkem, hullesi. Nagu Ines laulab, 15 magavad töödan ja... Ma ei tea, see ei ole pahteldamine, ei ole üldse keeruline, ma räägin. Mina ütleks küll, et noh, ilmselgelt mul, mida rohkem sa teed, seda vilumaksa saadan ja... Vilumaksa saad. See asi on, et... kui siin midagi valesti on, siis mina tean. Lihvima peab ja mina süüdi jää. Vilumus tuleb, nii. Aga mina ütlen küll, et sellega ma juba suht okeilt. Ma olen suht rahul oma nii-öelda käeoskusega. Jaa.